Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Эгра ёросын анай кылъя тужгес усто педагогез быръизы. Вожвылъяськонэ сизьым адями пыриськыны мылкыд кариз, ньылез ужрадлэн берпуметӥ люкетаз, финалаз потӥзы. Шарканын «Макс-старт» ортчиз. Куас сюрес вылэ 500-лэсь трос мылкыд карисьёс дуннелэн чемпионэз Максим Вылегжанин понна дурбасьтэмзэс возьматон вылысь султӥзы. Чеберлыкъя «Мисс Эктоника» конкурс ортчиз Ижкарын. Асьсэды возьматыны мылкыд каризы 40 нылашъёс. Жюрилы пӧлысьтызы быръёно луиз витьсэ гинэ. Шутэтскон нуналъёсы Ижкарысь Киров нимо паркын «Весна России» фестиваль ортчиз. Ужрад Крым Россилэн бурд улаз пырем дырысен куинь ар тырмонлы сӥземын вал. Фестиваль арлы быдэ ортче, но туэ со концертэн гинэ ӧз ортчы, бадӟым калык шулдыръяськонлы пӧрмиз. 5000 пала люкаськемъёс понна пӧртэм площадкаос ужазы. Одӥгаз шулдыръяськизы, кыкетӥяз шудӥзы, мукетаз тазалыксэс эскеризы. Фестиваль туж кулэ ужрад элькунысь студентъёс понна. Туэ Удмуртиысь студент отрядъёс Россия лэсьтӥськонэ пыриськыны чаклало. Тулыс палпумын Владимир Путин быдэс кунысь егитъёсты Керчь пролив вамен выж лэсьтон уже кыскыны куриз. Фестивальлэн ужаз пыриськиз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв. Со пусйиз: Крымлэн Россия борды итӥськемез туж кулэ вамыш. Асьме доры выльысь берытскизы сузэр-вынъёсмы. Тудвулэн тужгес но шуэръяськон вакытыз оштолэзьлэн нырысетӥ люкетаз луоз. Со сярысь туннэ Элькун тӧролы ивортӥзы Удмуртиысь спасательёс. Дыр сокем трос кылемын ӧвӧл ни. Синоптикъёс но гидрологъёс кышкытлык уз луы шуо, но соослэн верамзылы оскиськыны уг луы. Чакланъёсъя, ву улэ шедьыны быгатозы 20-лэсь трос гуртъёс, нош со 4000 пала адямиос. Та нуналъёсы Удмуртиысь МЧС-ын ужасьёс шуръёслы но тыметъёслы мониторинг лэсьто, йӧэз вандыло. Со сяна, йӧэз сьӧд суретэн пазяло. Таӵе амалъя туннэ ужаны 10 муниципал кылдытэтъёсын чакламын. Ньыляз ужъёс кутскемын ни. Та амал поселениослы дунтэк усе. Сое куто пичи шуръёс вылын, кытын кулэ ӝоггес лымызэ шунтыны. Удмуртиын 43 тыметъёс ву тудӟон вакытэ кышкытлык кылдытыны быгато. 13-ез соос пӧлысь кузётэм. Соин ик Элькун тӧро соосты муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылы нимысьтыз чакланы курыса вазиськиз. Удмуртиысь егит тодосчиослы, вуоно инженеръёслы но ужбергатӥсьёслы ужзэс азинтон вылысь грантъёс висъязы. Соослэсь ужзэс вылӥ дунъяз Россиысь инновациосты азинтонъя фонд. Калыкын та огазеяськонэз фонд Бортника ӵемысь шуыло. Со тырше эм удысэн, биотехнологиосын но ваньбур поттонэн герӟаськем удысъёсты азинтон бордын. Юрттэт висъяське грантъёс чотын. Туэ сое шаерамы гинэ 35 адями басьтӥз. Одӥгъёсызлы со юрттэ ӵектоссэ улонэ пыӵатыны, кыӵе ке нырысетӥ модель лэсьтыны, мукетъёсызлы рыноке нырысьсэ потыны, куинетӥосызлы дунне рынокын кужымзэс эскерыны. Коньдонэн юрттэт 400 сюрс манетысен кӧня ке миллион манетозь лыдъяське. Азьланяз ӵапак та егит усточиос экономикаез азинтозы, импорт амалэн вуись вузъёсты воштозы. Таяз радэ саклык висъямын тол пельтэмлэсь электрокужым поттӥсь техникалы, сӧсыръёслы юрттыны быгатӥсь пыдкуклы но тужгес вольыт луись корт арбериос поттон амалъёслы. Грант сётӥзы милем 2 миллион манет, туэ милям ещё нырысетӥ арез реализуем данный проектсэ. Ну, шуоно, что ми уже готовы полностью поттыны выль продукция уже именно на рынок российский, не только российский, но и на импортный, и в целом по нашему региону. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев ёрос но гурт кенешъёсысь депутатъёслэсь лыдзэс кулэстон сярысь малпаськыны ӵектӥз. Таӵе ӵектонзэ со вераз депутат кенешъёслэн тӧрооссылы. Элькун парламентын сыӵе ужрад ортчытэмын ини. Туэ сӥзьыл быръёнъёс дыръя Кун Кенеше 90 интые 60 депутат быръемын луоз. Озьы ик кулэстыны чакламын аппаратын ужасьёслэсь лыдзэс. 10 процентлы ӧжытгес ужась кельтэмын луоз элькун кивалтэтын. Депутатъёслэсь лыдзэс кулэстон уксёез оло сокем уз шыръя, но со интыосын ужез умойгес радъяны юрттоз, лыдъяло асьсэос ёрос кивалтӥсьёс. Трос депутатъёсын ужан секытгес, если соослэн кин ке и кворум бичаны сессие туж секыт. Кин ке ведь соос паланъёс но вань, и ёросын уг у, кудӥз уг у даже. Соин ик малпасько, что со туж шонер, что кулэстыны кулэ обязательно депутатъёсыз, потому что уж сыӵе ӵектэмын ини, что ужаса шӧдэ адями, что кулэстыны кулэ. Эгра ёросын анай кылъя тужгес усто педагогез быръизы. Вожвылъяськонэ сизьым адями пыриськыны мылкыд кариз, ньылез ужрадлэн берпуметӥ люкетаз, финалаз потӥзы. Соос куспын ик ӟырдыт ӵошатскон ортчиз. Кин тужгес усто ӧнерчи луиз, таяз адӟытонамы. Анай кылын ужась тужгес усто ӧнерчиез быръён ужрад Эгра ёросын нырысьсэ ортчиз. Куспазы вожвылъяськизы школаосысь удмурт кылъя дышетӥсьёс но нылпи садъёсын ужась воспитательёс. Конкурслэн берпуметӥ люкетаз потэм ньыль ӧнерчиос жюриез ужан амалъёсынызы тодматӥзы, мастер-классъёс ортчытӥзы. Тужгес секытэз вал дебатъёсы пыриськон, дэмлам ужпумъёсъя кенешон но ас малпандэ утён. Ну и что, что мон пичи дыръям уг валаськы вал удмурт кылэз? Мон Дэбесын но дышетски, Глазовын но дышетски, дышетӥсь но луи. Мон думаю, мон, наоборот, малпасько, со кык кылэз тодон, со туж умой. Дышетӥсьёслэн та вожвылъяськонэ пыриськемзы азьланяз соослы элькун конкурсъёсын но быгатонлыкъёссэс эскерыны луонлык сётоз. Бадӟым юрттэт луоз, пусъё ӧнерчиос. Туж тунсыко адӟиське, кыӵе амалъёс кутӥсько нылпи садын но школаын, и мыным потэ, ог-огзылы со туж юрттэ шуыса. Кужмо специалистъёс-а, ӧнерчиос? Тыршисесь. Тыршисесь, и туж умой, азьланяз тани элькун луиз на ке таӵе вожвылъяськон, татысь вормисьёс отчы пырыны быгатозы ни, со кыӵе ке но дасяськон вакыт кадь соослэн. И мыным потэ, соос нырысьсэ таӵе уж ортчыто, вот та сямлы мед пыроз вылэм. Жюри тужгес устоен нимаз Эгра каргуртысь укмысэтӥ нылпи садысь ӧнерчиез Ия Питиримоваез. Солэн тужгес умоен лыдъямын нылпиосты дасям шудонэз, мастер-класс возьматэмез но котькыӵе юанлы рос-прос валэктон сётыны быгатэмез. Нылпи садын 30 ар ужасько. Нылпиосты удмурт кыллы, удмурт культураен ми тодматӥськом. Туж ик вераме потэ вал, удмурт йылолъёсты ми эскериськом, проектъёс лэсьтӥськом. Со йылолъёсынымы выступать но кариськом. Финалэ потэм котькуд ӧнерчилы Эгра ёросысь дышетонъя управление нимысьтыз кузьымъёс дасяз, нош вормисьлы элькун ужрадэ пыриськыны луонлык сяна коньдон кузьым но сётӥзы. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инфекциен нюръяськыны туэ шаерамы 16 миллион пала манет висъялозы. Та уксё диагностикаез нуыны но висисьёсты эмъянэз эскерыны мыноз. Нош эмъюмъёс басьтонэз таяз арысен Россиысь тазалыкез утёнъя министерство ас вылаз басьтӥз. Со чотын федерал бюджетысь 8 миллиард манет шыръяськоз. Та вакытэ улосъёсын, озьы ик Удмуртиын но, антиретровирусной препаратъёс тырмыт. Уноез соос кунамы поттэмын. Эгра каргуртысь СПИД-центрысь ӧнерчиос шаерысьтымы уйпал ёросъёсын ужало. Соос верамъя, ВИЧ-инфекция паласькемъёслэн лыдзы арысь аре будэ. Отказывать ум кариське, вань эмъюмъёс окмо. Эмъюмъёс ваё Ижевскысь республиканский центр СПИДысь, сэре инфекционный кабинетын, больницаосын рецепт выписать карыса лыкто висисьёс и басьто ини ми дорын. То есть эмъюм понна Ижевске нимысь мыноно уг ни лу, а басьто ини Эграысь. Висисьёсмы коньдон уг ни быдто городэ мынон понна. Эмъюмъёс дунтэк сётӥсько. Дунтэк прививка чакламын урмонлэсь, но та чер кышкытлык вае нырысь ик гурт возёсъёсысь ӧнерчиослы. Висёнлэсь утиськон вылысь бусыосын но пудоен ужасьёс ӵемысь асьсэос вакцинаци лэсьтон вылысь вазисько. Туэ урмонэн черлам ӟичы Можга ёросын улӥсь адями вылэ омырскиз. Пӧйшурен куртчылэм муртлэсь тазалыксэ эмчиос али но эскеро. Ёросын туннэлы куинь толэзь ӵоже гинэ куинь учыр пусъемын ни, мийым нош ар ӵоже кык сяна ӧй вал. Элькунысь ветеринария управлениысь ӧнерчиос ало: кыр пӧйшуръёслы но гурт пудолы саклык висъяно. Лекъяськон учыре одно ик управление вазиськоно. Югдур сюлмаськытэ Дэбес ёросын но. Зар-медлоын берпуметӥ учыр бере 20-лэсь ятыр адями прививка пуктон вылысь эмчиос доры вазиськиз. Ӟичы пыре, гидэ, куртчылэ животноосты, а соосты сюдо ведь адямиос, доярки, и со дульеныз но мар но скал тазьы выре, и ми пуктӥм, басьтӥм, шедьтӥм, за счёт администрации юрттӥз, мынам коньдон ӧвӧл, со учырез тупатӥм. Шарканын куас вылын ветлыны яратӥсьёс Макс-стартэ потазы. Ӵошатсконъёс улосчизы, Олимпи ӵошатсконъёслэн призёрзы Максим Вылегжанин понна дурбасьтэмзэс возьматон вылысь ортчизы. Кызьы тодмо, дано спортсмен допинг кутэмен янгыше уськытэмын. Соин валче со калыккуспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэземын ӧвӧл. Нырысь флешмоб, нош собере Макс-старт. Максим Вылегжанин быдэс улонзэ сӥзиз спортлы, кема мынӥз нырысетӥ вормонъёсыз доры. Но туннэ со допинг кутэмен янгыше уськытэмын. Соин соглаш ӧвӧл быдэс Россия. Укатаик дано ӵошатскисьлэн вордскем палъёсыз — Шаркан ёрос. Ми Максим понна туж болеть карком. Сое поддержать каром туннэ. Соин ми ӵош бызьылыса и тренироваться кариськыса улылӥм на. Пинал дырысьтыз тодӥськом сое. Пичиысен тодком. Всё. Ваньзэ умойзэ гинэ солы, тазалык, азьпалаз азинсконъёс туж бадӟымесь. Мон со Максимез пичи дырысеныз тодко. Со честный, умный, справедливый. Он никогда, со нику но со допингъёсын уз выры. Мон сое оскисько. И вот раз заклеймить карим, и асьмеос Шарканский районэн, Шарканский район ведь, малпамы и решили, что вот мероприятие провести карыны туннэ в плане поддержки Максима Вылегжанина. Стартэ потӥсьёс вылын номеръёс интые Максим Вылегжанинлэн туспуктэмез. Та дыре Олимпи чемпионлэсь ӟеч нимзэ берыктон понна пӧртэм акциос ортчытӥсько. Пырисько тодмо спортсменъёс но. Максим зол спортсмен, зол адями, со вераз, что со тренироваться кариське, мон адӟисько сое, что котьку со лыжня вылын, тренировкаын. Мон малпасько, со возьматоз на. Самое главное, мед гинэ свобода соослы сётозы. Вот сое витиськом. А если лэсьтӥзы ке, луиз ке ваньмыз умой, Максим возьматоз ассэ. Максим Вылегжанинэн ӵош калык куспо ӵошатсконъёсы пыриськыны лэземын ӧвӧл Россиысь эшшо вить спортсменъёс. Кызьы шуэ ачиз Максим, зэмлык одно вормыны кулэ. Конечно, это неприятно, что ты всю жизнь тренировался, своё имя, скажем, оно было чистое, и тут начинают его портить, марать. Это очень неприятно для спортсмена. Большое спасибо сказать хочу Шарканскому району и руководству, что они организовали такое мероприятие, праздник, акцию. Всё-таки приятно смотреть на людей, которые переживают за тебя, когда ты на трассе, и когда ты не бежишь на трассе. Это очень приятно. Янгыше уськытонъя пӧртэм докладъёс, ченгешонъёс пыр потыса но, Максим калык азьын зэмос герой. Шарканысь улосчиосыз туж оско, вуоно арын ортчоно Олимпи шудонъёсы со одно пыриськоз шуыса. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чеберлыкъя «Мисс Эктоника» конкурс ортчиз Ижкарын. Таяз аре ужрадын асьсэды возьматыны мылкыд каризы 40 нылашъёс. Кызьы ортчиз конкурс но кин луиз тужгес быгатысез чебер апай, таяз возьматонамы. Туэ «Мисс Эктоникалэн» нырысетӥ люкетэз ик пӧсь кутскиз. Ужрадэ пыриськыны мылкыд карись нылашъёс 40 кузя вал, со кылем арлэсь кык поллы тросгес. Жюрилы пӧлысьтызы котьку сямен быръёно луиз витьсэ. «Мисс Эктоника» чеберлыкъя конкурс Ижкарын куинетӥ арзэ ортче. Туннэлы со удмурт нылашъёс понна одӥг гинэ чеберлыкъя элькун вожвылъяськон. Соин но, дыр, ужрадлэн данэз арысь аре вылӥе ӝутске. Тани таӵе вожвылъяськон со зэмзэ но одӥг луэ, и со, мон малпамъя, али туж ӟеч уровеньын возиське. Малы ке шуоно, туж ӟечесь подарокъёс луо, спонсоръёс татчы туж трос пырисько, и соин со кызьы мылкыд ӝутэ нылъёслы эшшо но эшшо чебергес дасяськыны, тросгес дасяськыны, и солы луыса будэ соослэн устолыксы но. Асьсэлэсь устолыксэс нылашъёс котыр ласянь возьматӥзы. Со понна финалисткаослы куинь этап пыр потоно луиз. Ялэмын вал вотэс бамын куара сётон. Вуизы нылашъёс «Эктоника» программалэн меӵак эфираз но. Со сяна, ог кык арня куспын эктонъёс дышетӥзы, дефиле пуктӥзы. Ваньмыз берпуметӥ ужрадын, сцена вылын яркыт воректон понна. Мон туж кема дасяськи, туж переживать кари, мар луоз-а, уз-а шуыса. Самой чеберез тон вал. Тау. Алнашысь Надя Самсонова конкурсын «Мисс Устокай» ним утӥз. Алнашысь бере ӧз кыле мукет апайёс но. Сцена вылын асьсэды возьматыны быгатэмзэс визькрес мугорзэс возьматӥзы. Нош ужрад удмуртлыкен герӟаськемын бере, чебер апайёс пӧраськеменызы ушъяськоно луизы. Это первые в мире удмуртские нано-перепечки. Микроперепечки. Перепечъёсты вылӥ дунъязы. Котькудӥзлэн аспӧртэм но ческыт вал, но корона одӥг. Сётӥзы сое туэ Кияса ёросысь Алёна Леонтьевалы. Нылаш Ижкарысь лулчеберетъя колледжын дышетске. Потому что было страшно. Я вышла первый раз. Сцена скользкая, чуть не упала два раза. Это было очень страшно. И тут вдруг конец, финал нашего конкурса. И объявляют: «Леонтьева Алёна!» И все: «У-у-у!» Это всё так было замечательно и хорошо. Поддержали меня друзья, одногруппники. Спасибо им хочу сказать. Таӵе конкурсэз выль кизилиосты утчан понна ортчытӥськом, шуо радъясьёс. Азьланяз «Мисс Эктоника 2017» удмурт артистъёсын ӵош крезьгуро проектъёсы пыриськыны быгатоз. Пётр Пушкин, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.